Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Koma nkhani imeneyi atithandize Ambuye malinga nkuti mmene anthu mwayimvera yakupangani kukhala wobalalika, ndipo ndizoona kuti anthu ambiri mulibe mayankho pa nkhani imeneyi. Mwandipempha kuti ine brother Twaibu ndilankhuleko malinga ndi mmene ineyo ndikudziwira. Choyamba mwatero, koma chachiwiri mwanena kuti amene watulutsa nkhaniyi amatiwuza kuti anayenso anali ku chipembedzo cha Satana anachita kutuluka. Ndiye ife timamveseranso ndi chidwi pa zimene munthuyi amalankhula. Ndikudziwa kuti nonse munali chipembedzo chimodzi, ndi kuti zimene mungadziwe zikhoza kufanana. Ndiye timafuna tikufunseni inuyo kuti mukuti bwanji. Nkhani iyi kuti kuli audio imene yatulutsidwa ndi mtumiki mnzathu yofotokozera kugulitsidwa kwa mpingo wa Free Angels. Ndiye anthu mundifunsa ineyo kuti ndiyankhe pa zifukwa ziwirizi, koma chifukwa chachitatu mwanena kuti nthawi zina timakumvani mukamalalikira maulaliki anu ku mipingo imene amakuyitanani kuti mukalalikire, tikukumvani kukutchula mawu omwewo onena kuti Free Angels Church. Ndiye timafuna kudziwa kuti kapena muli ndi chidziwiso. Chinthu china chatichititsa mantha kuti mu audio iyi mukumveka kuti kuli Amalawi amene apanga bizinesi okwana 3, koma wa nambala 4 ndi wakunja. Mwina Twaibu muli ndi kudziwa kwina? Ayi. Kudziwa kwanga koyamba kumene ndingafune kuyankhulako ndi kuvomereza zakuti kulidi magulu ku dziko lapansi amene amagula mipingo. Ine ndikulankhulane ndinali mugulu limene ndi lomwelo kulibe lina limatchedwa Official National Fellowship Global Code. Official National Fellowship Global Code. Ine nali membala wa gulu limeneli. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti pa mawu okhawo ongonena kuti mpingo wagulitsidwa, ndi funso lanu lakuti kodi mpingo umagulitsidwa, ndikuyankha kuti chifukwa ine ndali membala wa Official National Fellowship Global Code. Kodi munthu anena kuti anali chipembedzo cha Satana koma nkakhala kumadzi nde watuluka? Kodi munthu anena kuti nalo wa chipembedzo cha Satana koma ninkakhala mulengalenga nde ndabwerako? Kodi munthuyo anena kuti nali chipembedzo cha Satana ndinkakhala kunthaka nde ndabwera? Kulibe pansi pa thambo, as I'm talking ola lino la date ya lero kandi pa 20 May, kulibe pansi pa thambo kumene kuli gulu limene limagula mipingo, limene gulu limenelo anthu ameneyo sakuchokera mu Official National Fellowship Global Code. Kulibe. Ndipo ngati munthu anganene kuti ndakagula mpingo koma sakuchokera ku gulu ilili, limene lolo ndi bodza. Ndipo ngati munthu anganene kuti ogula mipingo anakagula koma sakuchokera mu gulu ilili, limene lolo ndi bodza. Chifukwa kulibe pansi pa thambo
amene amapita kukagula mipingo amene sali mu gulu la national la official national fellowship global code kulibe. Choncho kuyankha kwanga ndi funsoli mwafunsa kwa ine, I'm a light candidate to answer chifukwa ndine ex member wa official national fellowship global code. Dali mmenemo ndiye ndatuluka. Kazi kumveka zimenezo. Choncho kuyankha kwanga ndiyambire pamenepo. Mpingo umatha kugulitsidwa ndipo mpingo umatha kugudwa, koma sizitheka mpingo kugulitsidwa usanabwere pansika monga mmene timachitira malonda a mtundu uliwonse. Mpingo umene umagulitsidwa kapena kugudwa umayenera kubwera kaye pansika umene unakhazikitsidwa ndi Satana mdierekezi ku dziko lonse lapansi. Chiyambi cha nsika umenewo kapena chiyambi cha bungwe limenelo unali nsika unatsegulidwa zaka zambirimbiri zapita kumbuyozo. Nsika umenewu ndi nsika umene umatchedwa registration certificate. Ndiye munsika wa registration certificate ndi umene mipingo ikalowa mu registration kapena kuti kulembetsa kumayiko kumaboma akwawo, ndikuti mpingo pamene walembetsa wazika okha pansika kapena wazika pansika. Chimveke chichewa ndikuyankhachi kuzungulira ku dziko lonse limene munamvera audio yogulitsidwa kwa mpingo. Ineyo ndikuti ndinali membala wa kampani sogula mipingozo yayikulu, shareholder amene amatenga mipingo magulu onse ogula mipingo amakhala mu gulu la official national fellowship global code. Ndiye tikunena kuti musadzapusisidwe kapena kumvera pokapoka mpingo kuti ugulitsidwe umayenera kupita kaye pansika kuti chikagudwe, ndipo sizitheka kuti mpingo umene suli pansika ugudwe kapena kugulitsidwa chifukwa suli pansika. Ndiye ndondomeko zake zimakhala chonchi. Mukapita ku gawo la mpingo wa Mulungu machalichiwa, timadziwa kuti tili ndi invisible church ndiye tili ndi visible church. Invisible church Lucifer samakwanitsa kuchifikira chifukwa the invisible church sichikuoneka ndi maso, koma kuli visible church imene ikuoneka ndi maso. Ndiye imeneyi ndi imene Lucifer amakhala nayo target, chifukwa mukanena za kugulitsidwa kwa mipingo payenera kukhala baya ogula. Ndiye baya la wamkulu wakugula mipingo ndi Lucifer. Ameneyu ali ndi gulu lake limene limatchedwa kuti Luciferian organization, Luciferian church. Ndiye mu Luciferian organization president ndi Lucifer. Lucifer ndi amene anatsegula ka ofesi kotchedwa official national fellowship global code ndi Lucifer, kuthandizana kuti azigula mipingo. Now Lucifer akamayang'ana ku dziko lapansi amapeza kuti kuli mipingo iwiri yokha basi. Mpingo woyamba ndi wa iyeyo
ndipo mpingo wachiwiri ndi wa mulungu. Komano Luciferayi akamayang'ana ku mpingo wa mulungu amapeza kuti mipingo kumeneku ndi iwiri. Ndi target amayang'ana ku magulu awiri opanga mpingo umodzi umene uli mbali ya kwa mulungu. Musachoke mukhale pompo, mwandiputa mwandipasa ntchito ana a mulungu. Nje musayiwale kuti ndikuyankhane ndi wantali. Ndimayankha in a calculated statement kumpanga munthu kuti achepetse mafunso. Ndiye kumene ndayambira kuyankha funso lakuti kodi free angels inagulitsidwadi? Ndiye ndikuyankha kuti ogula alipo, akhoza kuyigula, koma pali ndondomeko. Ndiye ngati ndondomeko zimenezi ana a mulungu simunazidziwe kapena mukazidziwa, ndi pamene muti mudziwire kuti zoona ndiye kuti free angels yagulitsidwa chifukwa pali ndondomeko izi zimene zatsatidwa, ndipo sizichitika zinthuzi mwachinsinsi. Ngati ndi ine ndingakuwuzeni kuti free angels yagulitsidwa, ndikuyenera kutulusa evidence chifukwa zinthu zake sizimakhala pobisika kudzera mu official national fellowship global code, sizibisika. Ndipo kulibe ngakhale kampingo kamodzi kokha, nena kampingo kamodzi kamene kanagudwa kamene kali kunja kwa bungwe limeneli. Sizimatheka ndipo sizizatheka. Ndipo ndibodza ngati mpingo ungagulitsidwe osapezeka mu official national fellowship code. Sizitheka. Kaya muliko awiri kumpingoko, koma ngati mwatsata ndondomeko zokuti kwagulitsidwa mipingo, chomwe ine ndikuvomera kuti mipingo imagudwadi. Koma ngati mpingo wogudwawo suli mu official national fellowship code, sukuchita apiye mugulu iliri, onenayo akunama. Simunamve chichewa pansi panthaka. Kaya wina anena kuti ndinali ku sataniki koma ndinkakhala pa nyanja, ndimakhala konko, ndingochoka ku nyanja nkubwera ku dziko lapansi. Kaya wina anena kuti ndinali ku sataniki ndinkakhala mu mlengalenga nangogwa. Kaya wina anena kuti ndinali ku sataniki ndinali pa mlengalenga. Sizitheka. Atatu ochokera mu mbali zitatuzi, kuchokera ku satanikiko nkubwera ku dziko lapansi lino kudzanena nkhani ya kugudwa kwa mipingo, nkhaniyo nkwadutsa official national fellowship global code. Ndi bodza la mkunkhuniza. Choncho nkhani yokha yongoti mpingo wagulitsidwa, free angels yagulitsidwa, ndiye kuti ndikutheka kuti mu official national fellowship code ukuchita apiye. Tsono ine pamene ndikukuyankhanipa ndapita ku official fellowship national global code kuti tikaone uliko mpingo umene ukunenedwa kuti wagulitsidwa. Tamverani ana a mulungu. Baya wamkulu ndi Lucifer. Luciferayi akayang'ana kumbali ya mulungu amapezako kuti mpingo wa mulungu ndi wogawika pawiri. Gulu loyamba la mpingo wa mulungu ndi limene limatchedwa kuti invisible church, lapalokha limene ndilovuta kukambirana nalo kuti mupange business yogula mpingo. Invisible church. Kuja brother Lapani amanena kuti ineyo ndine mulaliki wa ponse ponse ndipo ndikulalikira ku invisible church. Invisible church, mpingo wa invisible, simunga ugule chifukwa kulibe komiti, kulibe likulu, kulibe munthu amene mungakampemphe kukhala naye pa tebulo. Ayi. Choncho mukanena kuti mpingo wagulitsidwa, Satana amayang'ana pa mipingo ya mulunguyi, mpingo wa mulunguyi koma ogawika pangatiwu, ogawika patatuwu. So tamverani. Mukaugawa pawiri mpingo wa mulungu, gulu loyamba ndi invisible church, gulu lachiwiri ndi visible. Ndiye visible
ndija munayiona ikuyambika m'buku la machitidwe a atumwi pamene Yesu Khristu anabwera ku dziko lapansi kuzasankha ophunzira ake aja ndi omutsatira aja. Anayamba kupanga visible church, not invisible. Chalichi chogwirika cha okhulupirira chimene boma linkakwanitsa kutuma anthu kukapeza kusonkhana pena pake m'dzina la Yesu, nkwamanga nkwamenya. Now mipingo iwiri imeneyi, mpingo wa visible church ndi mpingo umene Lucifer mu Luciferian organization amakwanitsa kukaufikira kuti augule. Ndiye ndondomeko imene anapanga kuti aufikire mpingo umene kuti augule yoyambirira ndi kuti mpingo ogwirika ndi manjawu anawikira magulupu oti aziusaka ndi aunyengerere kapena upange nkhanza kuti ubwere pansika pamene ogula mipingo amakafikirapo ndi kukagula mipingoyo. Chizimveka chichewachi. Luciferian organization amapita ku visible church. Visible church tikunena mpingo wa anthu okhulupirira ku dziko lapansi koma wooneka ndi maso, umene unayamba m'buku la machitidwe a atumwi, umene Kaisala ndi anzake ankausakasaka nkumaugwira achina Nero ndi achina anzawo, nkuugwira mpingo achina Domitayi, nkuupereka ku mikango, nkuupereka ku ndende. Ankatenga mpingo umene uli visible church. Mukamanena business yogula mipingo, Lucifer amayang'ana ku visible church chifukwa invisible wailephera kale, chifukwa sigulu sili kusonkhana paliponse ndipo simungalione ndi maso. Ndi akanena business yogula mipingo amayang'ana kaye kumeneko. Ndiye ndimafuna ndikupaseni chithunzithunzi choyambirira. Mukamva kuti mpingo wagulitsidwa, muyambe kuganizira kaye zimene ndikukuwuzani inezi kuti ziyambe zachitika. Ndipo sizitheka Lucifer kugula mpingo ku dziko lapansi umene suli muzigawo ziwiri zimenezi, visible kapena invisible church. Timvane pano. Ndiye Luciferian organization amadziwa mipingo imene ndi visible church yotakhoza kukayifikira. Atayizindikira kuti kuli mipingo ndi visible church yotanga ifikire kuti akayigule, anapeza kuperewera kwa iye Lucifer kuti mipingoyi sili pansika, iyenera ibwere pansika ogulira malonda pogulitsira mipingo. Ndiye mpingo kuti ugudwe zivute zitani umayenera kuti kaye mpingo uja ukutchedwa visible uja ubwere kaye pansika kuti auone. Ndi sindikudziwa kuti free angels ya ku Malawi ili pansika uti, yayalidwa nsika uti, chifukwa mukufotokoza kwanga kumukhalepo mwepo kuti mumve nawo. Free angels church imene yagulisidwa, Satana akafuna kugula mipingo amayang'ana kaye zigawo ziwiri za mpingo ku dziko lapansi, chifukwa chigawo chinachi nchakunja. Timayimva nkhani imeneyi pa Chivumbulutso chapter number 11 akuti koma kunja usakayese, kuli mipingo koma ili kunja, imeneyo ndiyoti inakhala kale kwa Satana, koma pali mipingo imene ili mkati, imene akuti kukayende bango ngati ndodo. Chapter number 11 cha buku la Chivumbulutso. Ndi akamayang'ana amapita ku mipingo imene ili mkati mwakachisi, mmene muli guwa, mmene akuti ukakayezamo mmenemo ukayeze uku ndi uku, ndipo utatha kuyeza koma bwalo lakunja usakayeze. Ndi bwalo lakunjalo ndi chigawo chachitatu cha mipingo imene imayenera kuyikidwa target yoti igudwe. Ndekuti pano pali mipingo iwiri tsopano yoti mugule. Muyenera kusaka mpingo umene ndi visible church. Mukakamaliza kusaka visible church, mukapite kunja kwa bwalo mukapeza kumeneku kuli mipingo imene akuti musakayeze. Now
cholinga cha Lucifala mu Luciferian organization pogula mipingo amafuna kuti akaupeza mpingo umene ndi visible church ofikirika, chifukwa invisible ndanena kale kuti sangamfikire. Mwafunsala pano akufotokozerani bwino nkhani imeneyi. Mtumiki amene ine ndimagonapo akuwuzani bwino nkhani imeneyi ya invisible church. Palibe angakaufikire kumenewo, koma visible church imafikirika. Visible church ndimene ikuyambira ku buku la machitidwe. Ndi Luciferian organization akamapita kukagula mipingo amayang'ana visible church. Visible church ndimene mukuyipeza pa Chivumbuluso chapter number 11 mmene akuti ulowe kukachisi ukaone olambira ndi guwa la nsembe. Ukakayeza guwa la nsembe ndi kuyeza olambira pa guwalo, ukaonanso kunja kuli gulu, koma kumeneko usakapitiseko muyezo. Now Satana amayang'ana pamenepa. Ndondomeko zochokera ku chipembedzo cha Satana zimene zimapezeka mu Official National Fellowship Global Code ndi zimene ndikukufotokozeranizi, kumene Luciferian organization baya wankulu ndi Lucifala amene amagula mipingoyo. Si anthu kuti angochoka m'manyumba mwawo nkubwera kuzanena kuti tigula mpingo. Never. Si munthu kuti angoyenda chinga nkubwera nkuzanena ine ndagula Free Angels. Ndibodza. Payenera kutsata ndondomeko. Chimene ndikunenachi it's deeper. Pansi penipeni poyambira pa nkhani yogula mipingo. Mumvera anyamata aku Mwanza amene mwabalalika, anyamata aku Mulanje amene mwabalalika, anyamata aku Zomba amene mwabalalika, anyamata aku Nchewu amene mwabalalika, pachichewa chakuti Free Angels yagulitsidwa. Mukhale pomwepo ngati yagudwa, muyambe kumvesera statement yanga ikaye. Kenako muyambe kudziwa kuti mpingo unagulitsidwa kapena zinatani. Komanso information ndikukupasani ikuthandizani kuyika defensive mechanism kuchokera kwa azitumiki amene angamabwere ndi mfundo zonena kuti mpingo wa Mulungu wagulitsidwa. Ayenera kuti akuthandizeni, ndiye ine ndikuthandizeni kaye kudziwa kuti chizakhala chili choona. Akamadzanena kuti mpingo wanu wagulitsidwa, adzafunika kuti inuyo owuzidwano muzakhale muli ndi chithunzi cha zimene ndikukufotokozeranichi. Ndikunenane ndi ex-satanist amene ndakhala muchipembezomu zaka 17 ndipo ndinali pa inner circle. Tamverani. Akayang'ana mpingo visible yopembeza ku dziko lapansi ndimene imakhala pa target yogudwa. Sopano iniyo mugwire chichewa chakuti umene uwu ndi visible church, not invisible, koma visible mpingo ooneka ndi maso. Ndiye Satana akamafuna kugula mipingo amapita ku mpingo wachoonadi koma ooneka ndi maso. There ndikukupasani yankho lakuti ndiye kuti Free Angels Church ngati wina anganene kuti yagulitsidwa, choyamba chithunzi mukhale nacho kuti ndiye kuti amenewo amapembeza moona. According to statement ya munthu uyu ndiye kuti amapembeza moona, chifukwa anali pa target ndi ndiyerekezi. Chifukwa Lucifala samapanga target kugula mpingo umene uli kunja. Tamverani. Kuchokera mukufotokozera kumene ndikufotokozera ineku, muyambe kumvesesa ana Mulungu pa ndondomeko zogwirika bwino zokhuzana ndi mmene mipingo imagulitsidwira. Ndiye pano mubwere pa mfundo iyi. Nonse amene mukumva kupweteka kapena kutayika kapena kufuna choonadi, ndikukuyikani pa mfundo namba 2 ya kufotokoza kwangaku. Mfundo namba 2 ndikuti sizitheka kugula mpingo umene sunabwere pansika. Mukayang'ana buku la machitidwe, udani umene unaliko pakati pa mpingo umene ukutchedwa visible akufuna kuti augule amene ankayendesa mpingo wa mchipangano chatsopano kuchokera ku chipangano chakale, ufumu wa Roma.
umene unali ndi ganizo lofuna kugula mpingo ankakakamiza mpingo wonse wa machitidwe kuti ubwere pa nsika. Kodi nsika wa mipingo ndi ndani? Number 1, nsika wa mipingo ndi boma limene mukukhalamo mdzikomo. Kunoko mipingo yonseyi nsika umene tingakayaleko malonda athu kuti atigule, ofuna kugulawo ndi boma. Ngati mpingo wanu suli pa nsika umenewu, ndipo vuta kwambiri kuti ugudwe. Ngati mpingo wanu sunabwere pa nsika otchedwa boma, palibe munthu amene angatulutse kulankhula kunena kuti mpingo wagudwa. Zitheka bwanji kugula chinthu chimene sichinabwere pa nsika malingana ndi malamulo a Official National Fellowship Code, Global Code, kapena kuchokera ku lamulo la Luciferian Organization? Sizitheka kugula mpingo umene sunabwere pa nsika, pamene nsikawo ndi boma. Mukapita ku 24 Elders Organization, ndi lina mwa gulu limenenso linachita skata ku dziko lapansi kuti likagule mipingo, limene iwowa a 24 Elders Organization amenenso ndi mbali ina yogula mipingo ku dziko lapansi. Mumve pano, samagula mpingowo usanakhale kaye pa nsika. Amenewa amagula mpingo umene wabwera pa nsika. Ndeta mvera, mu 529 AD mkulu wa mpingo wa chipembedzo cha Katolika amene anali foundala Pope Francis wa zaka zimenezo anakhazikitsa gulu limene muli magulu okwana 24 oyenda kumagula mipingo. Ndi mmenenso munatuluka mmene momo ma 980 Jesuit. Kodi zikumveka ana Mulungu? Mugulu limeneli ngati mpingo sunabwere pa nsika wa boma, mpingowo unkakhala povuta kuti augule. Nawo mukapita ku buku la machitidwe mukapeza kuti zimene amapanga ma empire, mafumu aponseponse olamulira mboma la Roma, ankakakamiza mpingo uja kuti ulembetse kuboma, umvere ndondomeko za Kaisala. Chimene chija chinkachitika chija ndi kutenga mpingo kuti ubwere pa nsika. Ndi atumwi oyambirira amene anapanga visible church, chimene chidawapesa ndi kukana kubwera pa nsika wa boma. Funso langa ndizifunsa mkatimu, kodi 3 angels ikunenedwa inabwera pa nsika wa boma, ikuchita apiye pa nsika wa boma? Chifukwa ngati 3 angels imene isikuchita apiye pa nsika wa boma, ndibwereze pano, onenayo kaya anena kuti ndinali sataniki koma ndinkakhala kumadzi. Onenayo kaya anena kuti ndinali sataniki koma ndinkakhala mulengalenga. Onenayo kaya anena kuti ndinali ku sataniki koma ndidakhala zaka pafupifupi 29, pafupifupi 30. Onenayo olo atanena kuti kumeneko ndinali wachiwiri kaya wachitatu kaya woyambirira, kaya anena kuti Satana anandisira ine udindo, sizitheka kugula mpingo pansi pa nthaka ubwereka ye pa nsika wa boma. Chipembezocho chibwere pa nsika. Ngati mumamva kuti mpingo usalalikire ku Malawi, musapange gulu la mpingo ku dziko lapansi limene silinalembetse ku boma. Amafuna kuti pakulembetsa mubwere pa nsika kuti magulu ndi watchule pano pawa akayambe kufuna kugula, ndipo mukugulamo ndikuwuzani kuti amafuna kugula mochani. Chifukwa zimenezi ndikukhulupirira kuti m'bale wanga amene watulusa audio ngati angachitekeremo kuti anakhala kodi ku chipembedzo cha Satana, akuyenera kuzidziwa zimenezi. Sizongonena pakamwa kusangalasa munthu, kungonena pakamwa andimvere, kungonena pakamwa andione. Tisamalire kwambiri chifukwa ulendowu tikukakocheza kumwamba kumene oweruza olungama adzakhalako. Kotero mabodza
zinyengo zidzaonekera pambalambanda ngati tingachite forge zinthu zimene tilibe nazo information. Ndikuyambira paine ngati Twaibu tisamalire kwambiri. Sizitheka mpingo kuugula usanabwere pansika. Ndi amene mwatayika muyambe kudziwa kaye kuti kodi Free Angels yanuyo atsogoleri anu anakuwuzani kuti ili pansika, kapena mukapanikiza atsogoleri anu ali pansika paboma, chifukwa ndiye nsika umene amagulira. Sono information ndili nayo ine pano ndiyakuti Free Angels Church yayambira kwa America, koma kwa America ako sili pansika wa boma mpaka pano sinakhale pansika. Free Angels Church yabuka ku Australia, koma ku Australia ko mpaka pano sinabwere pansika wa boma, sili ndi nani registered. Chifukwa inu mmamva chizungu ndiye ndilankhule mipingo yo kumene koko kumene kuli ma Free Angels. Pamene ndikunena pano ndi maiko 6 amene adzutsa mpingo mdzina la Free Angels Church, koma konseko kumene akumachula Free Angels Church ko akumaika ku Seventh Day Free Angels Church, kumene abukako akumaika Free Angels Seventh Day Church. Chibalaliko chinayamba chimozimozi ngati mmene chinayambira kuno ku Malawi pa mpingo wa Seventh Day Adventist, pogawana mpamene ena amakati atikakhala Free Angels Church ncholinga choti abwezerese utumiki wakulalikira uthenga wa ngelo atatu. Koma kumene kuli iwo wako kumaiko onse ndingatchulewa kulibe mpingo umene as I'm talking walembetsa kuboma sunabwere pansika. Therefore malingana ndi malamulo a Luciferian Organization ndiye kuti kulibe mpingo umene aufikira kuti akaugule. Ndiye Free Angels ya ku Malawi ino tikufunika tiisake kuti ndiyiti. Ndili sure kuti mtumiki nzanga akupasani calculated statement ya mpingo umene wagudwawo akupasani. Koma akamakupasani iniyo mukhale muli ndi chithunzi choyang'ana ziyang'aniro zimene ndikufotokozera ineyozi zakuti mpingo uliwonse kuti ugudwe umayenera kubwera pansika. Ndipo ndinene pano kachiwirinso, munthuyo kayanena kuti anali kumwamba ankakhala ndi Satana mmene ankagwa kwa Satanic ndiye watuluka. Munthuyo kayanena kuti mmene anagwa ku dziko lapansi tsiku loyamba anagwa Lucifer ine nalipompo ndipo ine ndine kuchokera kwa Satana. Kayanena kuti iyi tidapitilira ulendo uja nkukafikira pa nyanja ndiye titachokera ku nyanja. Kulibe munthu pansi pa atatu magawo onse ndiko atchulawa amene angabwere ndi kufotokozera kuti mpingo ukhoza kugudwa ku dziko lapansi utaphonya ndondomeko izizi umene sunabwere pansika. This is difficult, totally difficult. Zosatheka ubwereka ye pansika. Ndiye Free Angels ya kumene koko kumwanzako kuthambaniko ndi abale nonse amene mukudandaula yanuyo ili pansika. Ngati yabwera pansika audio ikulondola ameneyo akunena chilungamo mwagudwa, chifukwa kuti akuguleni muyenera kubwera kaye pansika. Mmenemu ndi mmene ndondomeko zogulira mipingo zimakhalira. Tamverani ana Mulungu, magulu amene amagula mipingowa amayenda mwaluso kwambiri poyang'anizana ndi mipingo imene ili visible koma they are not registered kuboma, chifukwa paboma ndiye pansika. To make matters worse, ikabwera pansika ndi anayipangira kandende pansika paja omwe watu a Luciferian Organization ndi anayipangira kandende. Kandende kameneko ndi kamene kamatchedwa kuti WCC, World Council of Churches, kapena kuti Interfaith. Mmenemo ndi mmene tsopano amayamba kukuonani mwayima bwanji
mukuyenda bwanji, ganizo lakuti mugudwe limabwera bwanji. Mfundo yanga yomaliza kuti chipembedzo chanu chigudwe zimakhala bwanji. Ogula mipingowa malingana ndi lamulo la Luciferian Organization section B part A ya section B gawo 16 la malamulo oyendetsera Luciferian Organization akuti mpingo uyenera kukhala ndi ndondomeko zoyendetsera mipingoyo ku dziko lapansi limene president wa dziko lonse lapansi ndi ine Lucifer, ndipo mipingo yochita mipingo ndi kumanga mipingo pa nthaka iyi iyenera kutsatira ndondomeko zanga za ine Lucifer. Ndiye akakonza ndondomeko kuti akufuna kuti chikhale chipembedzo, chikhale chalichi kuboma lawo, mudziwayitanira kuboma kuti akaunikitse ndondomeko za mayendesedwe a mpingo wawo zija zimene zimatchedwa kuti constitution. Munjira imeneyi ndibwererenso Free Angels Church imene ili ndi constitution ndi imene imakhala pa chiopsezo choti mpingo ukhoza kugudwa. I don't know ngati Free Angels ya ku Malawi ili ndi constitution kuti ikagudwe, chifukwa ogula mipingo mu gawo lachiwiri la kufotokoza kwangako amayang'ana constitution ya mpingo. Mwachisanzo ndondomeko zakayendetsedwe ka Seventh Day Adventist number 1 anaitenga Seventh Day Adventist ndi kuyika pansika registration nde inalembetsa kuboma ili ndi certificate yabwera pansika yokha, kaya ili nchoonadi kaya imaphunzitsa zoona zotani koma yabwera pansika yazadzitsatsa mwanjira ina yabwera kudzadzipereka yokha pansika kuti ndiguleni, yadzayala malonda. Ndi malonda amene amayenera kugudwa ndi malonda osiyanasiyana amene amakhala mu constitution muja, si zonse zimene Lucifer amafuna mu mpingomo. Choncho kubwera kwa Seventh Day Adventist imene ndikuyiperekera chisanzo mukuyankha kwangako kudzalembetsa pa boma ndi kukhala ndi registration certificate inadziyala pansika. Ndi magulu awa tsopano anayamba kusunzumira ndondomeko zimene mpingo wa Seventh Day Adventist umayendera, chifukwa ogula sagula chinthucho koma amagula ndondomeko, amagula malamulo, amagula mfundo zoyendetsera mpingo zanu zija zimatchedwa kuti constitution. Kazi kumveka zimenezo kapena kuti manifesto zoyendetsera mpingo wanuja. The Seventh Day Adventist itabwera pansika, choyambirira chimene a Luciferian Organization kudzera mwa Official National Fellowship Global Code komanso the 24 Elders Organization komanso the 980 Jesuit. Ma Jesuit yo pansi pa Ignatius de Loyola kuchokera ku Loyola City amene anali Jesuit General. Sakumva munthu anabwera ndi ndondomeko kudzayang'ana mu constitution ija ya Seventh Day Adventist ija, ndi anapeza kuti number 1 ndi kusunga sabata limene ndi opposite ndi Sunday worship. Tipange tisunge ndalama, tipange tisunga akaswiri, tipange tikonze ndondomeko zimene tingakagule tikaigule sabatayi tiichotse. Ndikuti kampeni ya magulu onsewa mpaka pa nthawi imene ine ndimalembedwa ntchito ku Official National Fellowship Code kapena kuti Global Code, ndidapeza kuti kampeni ili mmenemu yosindikizidwa zaka pafupifupi 71 kumbuyo kwa ine mene ni malo wa chipembedzo cha Satana ndiyo yang'ana mpingo wa Seventh Day 1 pa nkhani ya sabata.
Number 2, tidazapeza kuti akufuna aigule Seventh Day ku Dorcas kapena kuti Dolica Women's. Aigule, poigulata achose Dorcas, achose Dolica, aikeko Women's Ministry. Zimenezo zimene ndazipeza ndili kuchipembedzo cha Satana. Zisadayambikenso za Women's Ministry sizinayambe, kaya mati Children's Ministry sizinayambe, zisadafike pachimake zinthu zimenezi. Awa anali akufuna kuti zimenezizi azigule. Number 3, ndinapeza kuti akonza ndondomeko kuti mu Seventh Day Adventist mfundo yawo ya kulalikira uthenga wabwino, mission statement yawo ndi kulalikira uthenga wa angelo atatu kuzafika mu chaka cha 1997, 98, 99 pamene pamayamba chibalaliko chosemphana chija. Anali akukhulupirira mu ndondomeko ya mission statement yawo number 3 ndi kulalikira uthenga wa angelo atatu. Now Luciferian organization pofuna kugula Seventh Day anapita kukayamba kugula Sabata, agule Dolica, akagulenso uthenga wa angelo atatu. Zimenezi azichose pa radar, zikhale out of radar, out of line, out of chiphunzitso cholondola cha kwa Mulungu. Ndi mukanena kuti 3 angels yagulisidwa, ndikupaseni chisanzo cha mmene ma Jesuitiwa anachitira kampeni yofuna kugula Seventh Day Adventist. Ndili ndifunso pano, kodi mmene tikunena kuti Seventh Day Adventist inagulisidwa ndi nonsenu kapena ndi chigulu? Mupeza kuti si gulu ayi, amakagulamo ndondomeko, amakagulamo malamulo, amakagulamo mfundo zoyendetsera chipembedzo, amakagulamo mfundo zimene mumazikhulupirira. Unless Free Angels Church ikunenedwayi kuti ili ndi ndondomeko, ndiponso ofotokozera kugudwa kwa mipingoku anafunika kuti atipase chithunzithunzi cha ndondomeko zimene a 3 angels amatsatira. Constitution yawo mukaunika ku dziko la mdima, atumiki anzanga amene tikunena za kugulitsidwa kwa Seventh Day Adventist kwa 3 angels, tikupeza kuti zikhulupiriro zimene iwowa akukhulupirira ndi ziti. Ndi zimenezo mukaziyala pa ndandanda ndi zimene zimapereka no chikoka ku magulu a Luciferian organization kutumiza akaswiri amene ndi official National Fellowship Global Code. Mwayiona 3 angels nayonso yayima ndi Sabata. Number 2 yayima ndi uthenga wa angelo atatu. Number 3 yayima ndi Dolica. Tikungoyerekezera whatsoever mmene tinganenere ngani ya Dolica, ingaipe pati ingakome pati, koma tikungoyerekezera ngati solid group imene yanyamula utumiki wa azimayi. Amapita kukasintha ma fundamentals, kukasintha ndondomeko zoyendesera ma department aja chipembedzo cho chili ndi mfundo ino. Ndiye mfundozo ndi zimene zimagudwa. Kodi mukumva kuthambani? Mukundimva kodanya mata inu? Mmene tili limodzi kunoko kuno, kumene tili kuno. Mukumva kodi ana Mulungu? Musatayike ayi, muzimvesera zimene ndikunena ine panozi ngati chimodzi mwa chinthu chimene chingakuthandizeni kuyichita postmortem audio yakugulitsidwa kwa mpingo wa 3 angels Seventh Day Church. Yabwera pansika, ikapezeka pansika wa boma yalembetsa, ndi pamene imayamba kugudwa. Now as I'm talking, ngakhale ku Malawi kuno mukapita kulikulu limene amalembetserako mipingo simunamve, mupite kwa a registrar general lerolo as I'm talking masana ano, mukafike mu office mwa registrar general akakupaseni ndandanda wa mipingo
ya dziko la Malawi imene ili ndi masatifiketi amene anatenga kuboma, chifukwa ndanena kuti imeneyo ndi imene ili pakuthekera, ili ndi capacity to be sold. Ngati akakutulutsireni Three Angels Seventh Day Church kuti iliko kwa registrar general, pamenepo tsopano ndi pamene tingayambire kuchenjezana kuti anyamata inu tulukankoni kumeneko mwatayika. Komanso pamenepo ndi pamene mungayambire kusokonekera kwambiri kuti chachitika nchani, mukayipeze. Now monga ndikunena pano, ndapanga kauniuni ku America, ndapanga kauniuni ku Australia, ndapanga kauniuni ku Canada, ndapanga kauniuni ku Kenya, pomwe papa nakonso kuli Three Angels Seventh Day Church ndapanga kauniuni. Ndapeza kuti ma Three Angels Seventh Day Church onsewa ndi kuachulawa sanalembetse kuboma, koma ena ngati aku Kenya ali mprocess yoti abwere pansika. Aku Kenya ali mprocess yoti abwere pansika. Nsika uwu ndi umene dziko Lucifala amadziwira kuti oho, lamulo ilo likutsutsana ndi ndondomeko za ine ngati Lucifala, pitani mukanyengerere. Ndi amatumiza ma Jesuit, katimu kaja ka 980 Jesuit kamene kanasogolezedwa ndi kutumbidwa kapena kuti founder wawo ndi Ignatius de Loyola kuchokera mu Loyola City. Gulu limeneli ndi limene limayenda la ma Jesuit, ndi limene lidachoka mu 980 kupita kukalowa ngati mamembala mu chipembedzo cha Seventh Day Adventist ngati ma Jesuit. Mukamamva nkhani ya ma Jesuit mission yawo imayamba kaye mpingo uja anapereka mphamvu kuboma Satana ngati mkulu olamulira mayiko a dziko lapansi, kuti pasamapezeke chipembedzo chimene chizipanga operate chisanabwere kuboma. Pamene papa ndi pansika, pamene tsopano magulu awa amaona ndondomeko zimene mumakhulupirira ngati zikugwirizana ndi constitution ya Luciferian organization. As much you know kuti kuyika abusa achikazi zikuchokera mu Luciferian organization, subsection A, section B, subsection A command section B ya constitution ya Luciferian organization. Akunena kuti all people are equal, anthu tonse ndi ofanana, kumene akukutengera ku gender kuti aliyense ndi ofanana ndi nzake. Therefore kulibe chifukwa choti azibusa azikhala amuna okhaokha. Ndiye kuti mmene akupanga ndondomeko yoti Seventh Day Adventist kaya ndi mipingo yathu machina Passover ndi anzawo amene tabwera kuzalalikira uthenga wachoonadi cha Mulungu ku dziko lapansi, afuna kuti atikakamize kuti all men are equal. Ndiye mukamanena kuti kugula, atigula kumene koko abwera kuzaona kuti Passover ili bazibusa achikazi tipangebwa tigule. Ndipo gula angogula kukupasani maganizo, kukupasani chiphunziso, kukupasani kufewa kofunikira kwake kwa mkazi kukhala mbusa. Mukavomereza ndiye kuti pamenepo taugula mpingo. Koma tagulako chani kumene koko? Sitinagule zonse ya. Mukapita paokala kodi mmatenga zonse? Sopano mukamva mawu kuti mpingo wagudwa, iniyo muli ndi chiganizo chakuti Satana anabwera paokala ndi wangotenga ndi okala yonseyo ya Three Angels wapita nayo. Ayi, Satana anabwera paokala ndi wangotenga Seventh Day Adventist yonseyo wapita nayo. Ayi, akafika paokala ogula Lucifalai amayang'ana chimene akufuna. Ndi kufuna sopo koma ya mtundu wa Butex. Sopo imene sindikufuna idzikhala muokalamu,
ndi agula mungalole kuti mundigulitse ndi ogulitsa mokala muja amavomera ndikupanga 20 kwacha. Pamenepo business imayamba kuchitika, mumakhala zimene amagula. Ndiye kuti mundondomeko yachiwiri yachitatu yakuyankha kwanga ndikukuyankhani kuti ndakupasirani chisanzo cha Seventh Day Adventist kuti kodi mukanena kuti anagula yonse? Ayi, ilipo kutanthauza kuti muli zina mmene mumu zimene zasala zosagudwa zimene nzabwinobwino. Mwachisanzo tsiku la Sabata akupembeza Sunday ngati zili momo pa business zakanika kuti aligule Sabata lija, zakanika kuti aligule Sabata lija, Sabata lija lakanika kuti ligudwe pa business. Pamenepo ndikhulupirira kuti mukundimva. Choncho muli zambiri mmene mucha zimene Satana mmene ankatuma magulu awawa kuti akayigule Seventh Day sanagule yonse, anagula mu mfundo, sagula chigulu koma amagula zimene mumakhulupirira. Ndiye kuti ku Sabata kuja anabwera kudzagula kuphika. Muziphika tsiku la Sabata, muzidya zotentha kotero kuti azibusa onse akuchotsamo pofuna kugula, akugulamo chinthu, akugula chani ku Sabata lija silonse. Sakwaletsa kuti asapembeze tsiku la Sabata, ngakhale lamulo limenelo likubwera ngatinso limodzi la business yogula mpingo. Akwagula kuti muziphika tsiku la Sabata, kutereku kampeni yophika tsiku la Sabata ikuchitika ku dziko lonse lapansi ya Seventh Day Adventist ya chizindikiro cha mtanda kapena malawi atatu amoto. Ndiye kuti ogulawa official National Fellowship Global Code mogwirisidwa ntchito ndi Luciferian Organization kapena the 24 Elders Organization kapena 980 majesuit akupita kukangochotsa kusaphika tsiku la Sabata ndi kwasira kusonkhana kwa tsiku la Sabata, akugulamo kusaphika kwa tsiku la Sabata, kuphika kwa tsiku la Sabata aziphika. Ndiye Sabata awasiyire likhale lilipo limene likudikirira National Sunday Law. Koma pakadali panopa business ikuchitika ndi kuphika kwa tsiku la Sabata kuti aziphika, zokudya zophika tsiku lomwelo la Sabata kuti aziphika, zimene mu malamulo mu constitution ya Seventh Day Adventist yoyambirira mmene lamulo limene limunalibe loti anthu aziphika tsiku la Sabata, linali loti munthu asamaphike ndi ankaphikiratu zakudya. Now muona pamene pa business ndiye kuti pamene tikuyesa kwafotokozera anthu za transaction ya kugulitsidwa kwa mpingo, tiyenera tizizindikiranso zimene mipingo ija magulu ogula amakagula. Ndipo mwauza kuti 3 Angels Seventh Day yagulisidwa pa kupembeza kwa tsiku la Sabata, akuti azipembeza Sunday, ayigula chagudwa nchani, agula Sabatalo, anyengerera Sabata lija kuti lisakhalepo, koma chigulu chija chikhala chilipo. Mmene muli linonse amene mukudandaula kuti akuti tagulisidwa, mwapita kuti muli nkhola lina as I'm talking, muli momwemo. Ngati okugulitsani akunenedwa awa agulisa, ndiye kuti pali chimene agulisa. Mukufunika mufunse kwa atumikiwo kodi agulamo chani. Mu 3 Angels Seventh Day Church chimene agulamo ndi chani, koma osayiwala kufunsa kuti abwera liti pansika kuti awagule. Ngati mpingo suli registered kuboma, sindikudziwa unless mutandiuza kugudwa kwa uzimu kuti mpingo uja ugula ku uzimu, wagulisidwa ku uzimu, ndi mwina kapena inu ndi amene simunamve chichewa, mwina mbaleyo amanena kugulisidwa kwa uzimu. Koma nangati ndi kugulisidwa kwa thupi kumene Satana pansi pa Luciferian Organization amakagula mpingo umene ndi visible wachoonadi cha Mulungu, koma ndi visible
ngati mmene unalili mpingo wakumachitidwa atumwi. Kodi anthu akumachitidwa atumwi kumene kudayambira bizinesi ya chikakamizo kuti augule mpingo, ankakakamiza kuti atani? 1, zopereka zawo azipereka kwa Kaisara osati kwa Mulungu. Chifukwa chake Yesu akuti za Kaisara perekani kwa Kaisara, za Mulungu upereke kwa Mulungu. Bizinesi yakanika. Kodi apa pali ndani apa? Hakuti Kaisara. Tiuzeni, nkoyenera kupereka msonkho kwa Kaisara kapena kwa Mulungu? Yesu akuti tandipaseni kobiri. Pali nkhope ya ndani pano? Kaisara. Hakuti inde kaya Kaisara perekani za Kaisara, koma za Mulungu mupereke kwa Mulungu. Agwanayo inali business. Pamakhala zimene amakupemphani kuti ndiye kuti zimenezo ndi zimene ndikudziwa kuti mwina mtumiki nzanga azifotokozera kapena adza kufotokozerani kuti mmene ndimanena kugula kuja kwa mpingo ndimanena kuti 1, taonani apa Free Angels zija yabwera pansika, ili ripoti ndikukupasaniri ndakalitenga kwa Registrar General. Mpingo walembetsa wabwera pansika, ripoti ndikukupasaniri ndalitenga ku WCC. Mpingo uja taonani uli ku World Council of Churches. Ndiye mmene uli kumeneku unalowa mpingo uli ndi ndondomeko izi, ndi ogula apita kugula kujatu kumakhala kuchosa mphamvu. Mukati mpingo wagudwa amachosa mphamvu zimene mumazidalira zija amakuchotserani. Ndi amanena kuti tagula mpingo, mwagula mpingo wanje, tagula mpingo wakuti. Ndi mmene zimayendera tikamanena za kugulitsidwa kwa mipingo. Tsono ndikupaseni kubwereranso kumbuyo kwa mpingo wa Mulungu kuti zimenezi sizingochitika chabe ayi, zimachitika kuchokera mu ndondomeko zimene zimayenera kutsatidwa mukamanena za kugulitsidwa kapena kugudwa kwa mpingo. Ine ndikhale limodzi ndi mtumiki nzanga kuti tipitirize kuunikira dziko lapansi pa zimene tikudziwa, tipitirize kuunikira dziko lapansi pa zimene tikudziwa. Ndikupaseni chisanzo pamene ndikupita kumapeto kwa kufotokoza kwangaku mu mphindi izi zokha. Takhalani pomwepo. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.